Glákraftur hjá íslenska liðinu, góð setning yfir og Mikael, hann að fá vítaspyrnu! Já, held ég Masiato allt og setna hana. Þetta var lesið, góð löngu áður en Masiato fór niður. Sveinn Aron býr sundur að spyrna og þetta er mark! Ísland komið yfir hér á 48. mínútu, Masiato fór í rétt hótt, en þetta var þétt og vel tekin spyrna. Liggur Mikael eftir boltinn út til vinstri, Jón Dagur fyrirliði kemur hérna á hægri fótinn og þetta litla mark, Jón Dagur Þorsteinsson, þetta lárinn í loftinum leiða fór yfir hægri fótinn, hann er með rugglaðan hægri fót og hann kemur Ísland í 2-0, þetta er nákvæmlega sem hann hefði viljað eftir að komast yfir. Hér koma strákarnir okkar, Kolbeinn, boltinn út á Jón Dag. Og Jón Dag er á Kolbeinn, rúlar hann út í teinn og það er 3-0. Þór Willumsson eftir stoðsendingu frá Kolbeini, Birgi Finnsinni. Haldi ég að opnust gjörsamar flóðgáttir með þessu fyrsta markið að náðan á 48. mínútu.